нисдар езаш, галдаьлла хила долуш долу сакхт дӀаала езаш, тӀаккха цхьа бусалба стаг Делан новкъахь нисвар, тӀаккха дуьнен чохь мел долчу хӀуманал хьуна дезох ду хьуна аьлла, элчан дош ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва биллахи тавфикъ, Делаца лоху вай ваьшна цу тӀехь. ТӀаккха хьо хӀокхехь цхьана мажлисехь хьайн хьехам дӀаболийна. Адам-пайхамар кхоллар хьокъехь бахьана ду-кх дуьххьара дешнарг цигахь. ТӀаккха и лаьттахь гирза а йина, тайп-тайпана лаьттара беснашка хьаэцна, тӀаккха хьа а валийна, юха Делан элча ву боху ахь, хьаьжцӀахь деш къамел ду ахь, Делан элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу Адам-пайхамарна хи дуттуш Ӏаш волуш аьлла. ТӀаккха Къуръане вай дилличи, пайхамар суннате дилличи, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана меттехь я бух болуш, я бух боцуш, я гӀийла бух болуш, Адам-пайхамар кхуллучу заман чохь хи дуттуш Ӏаш вара ша аьлла, тӀаккха Ӏеламнаха вайна, пайхамар стигала ваьккхинчу буьйсанна, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и Адам-пайхамар кхоллар хьокъехь дуьйцуш, оцу меттехь цхьа а дуьхьа вайна хезна, я жайнашкахь махьдиллина хӀума дац хӀара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Адам-пайхамар кхоллар хьокъехь деш долу къамел Дала Къуръан чохь вахьдиллина, пайхамар шен хьадисашкахь вахьдиллина. Пайхамар дийцина дац цхьанна меттехь, тӀаккха ахьа кхузахь пайхамар са ду а ца боху, пайхамар кхоьллина ма вац хӀинца хьан къамелехь вай ойла йичи, Адам-пайхамар кхолла а кхоьллина, шен дегӀаца вай пайхамар цигахь дӀахӀоьттинчу санна, кеп ю хьан къамело гучуйоккхуш ерриг а. ТӀаккха я элча са ду а ца боху ахь цигахь. Я элчано шен са дара Адам-пайхамар кхуллучу заман чохь, тӀаккха и латта, цуьнан тӀе хи а тоьхна, цуьнан поппар а бина, и кхуллучу заман чохь пайхамар цхьанна меттехь дийцина дац хьуна ша цигахь хи дуттуш вара аьлла. ТӀаккха Дала дуьххьара кхуллуш хила долуш долу халкъ ду иза, и Адам-пайхамар. ТӀаккха иза, тӀаккха Дала ша хьакхоьллина ву иза аьлла, вайна и билгалдина ду. Цундела Къуръан чохь, пайхамар суннат чохь бух боцуш долуш долу хӀума вай хьан ма дийцинехь, тӀаккха иза нийса ца хуьлу вай. Барт хилийна вайшинна цу тӀехь? Хи дӀадолу вайшинна. Хьажал, ахь боху хьайн къамелехь, и оцу Адам-пайхамар кхолла а кхоьллина, цуьнан гилза кечдина дӀахӀоттийча, Дала массо а махлукъаташка оцу Адамна сужуде гӀо аьлла омра дира. Дала Къуръан чохь хьахийна ду. Массо а махлукъаташ схьахьадина, бисмиллахир-рахманир-рахим, ва из къала раббука лил малаикати, Мухьаммад, ахь хьахаде ахь. Дала малайкашка аьлла хилла долуш долу хӀума, и хан хьахий ахь. Малайкашка хӀун аьлла? Усжуду ли Адама, Адамана сужуд делаш аьлла. Дала малайкашка аьлла иза. Массо а махлукъаташка аьлла, аьлла Дала калам чохь, Къуръан чохь хьахийна дац иза. Юха цул тӀаьхьа боху ахь, Делах даьлла иблисан Жабраилан дуьхьал делира боху ахь Адамана сужуд ца деш. Цул йоккха харцо яц Делан калам тӀехь кхолла йийца. ХӀунда аьлча Жабраил аминул вахьи. Делан вахьйу, Делера калам, Делера къамел пайхамаршна тӀедоссош. Дала хьан мел вайтина волуш волчу пайхамаршна, Муса-пайхамар юккъахь кийранча а волуш Делаца къамеле вийна, кхин болуш болу пайхамарш Делера вахьйу а доссош, оцу тӀаккха пайхамаршна тӀебуьссуш хилла бу. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. Дала Къуръан чохь Жабраил малик муха хастийна? И Къуръан дохьуш, тешаме са доьссина хьуна, тешаме са деана хьуна, хӀай Мухьаммад, хьан даг чу и Къуръан чу дижош. Оцу Къуръанца ахь нахана кхерам дӀабала. Хьо Къуръано боху ца динчун жоьжахати хир ю шуна аьлла, оцу Къуръанца хьо кхерам нахана дӀатасийта, тешаме са аьлла, Дала хастийна долуш долу Жабраил малик иблисан дуьхьал делира боху ахь, Адам-пайхамарна сужуд ца деш. ТӀаккха Дала Къуръан чохь маликашна муха хьахийна? لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ХӀара хӀума де аьлча, Дала царна амро дича, Далла Ӏеса хуьлуш дац хьуна уьш. Дала шайга де аьллачу хӀуманна духа сиха муьтӀахь хуьлуш ду малайкаш. Малайкийн даар, малар а, тесбахь дар Делан хьехор ма ду, Далла муьтӀахь хилар ма ду. Муьлхха лахара малайк Далла муьтӀахь хуьлуш ду. Жабраил малайк малайкийн эла ма ду. И муха долу Делан амран дуьхьал? Дала Къуръан чохь ма аьлла: وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. Оцу малайкаш массара а сужуд дира хьуна боху Дала. إلا إبليس. Иблис доцчу. Массо а малайкаш сужуд дина боху Дала. Жабраил малайк сужуд ца дина аьлла Дала хьахийна ма дац, я пайхамаро хьахийна дац. Цундела и къамел чӀогӀа кхераме къамел ду. Ша дуьйцучо хӀун дуьйцу а хууш, и дийцича ма, иза динах арагӀуш, Делан калам харцдеш, керстанал тӀедалла чӀогӀа боккха кхерам болуш, динах арагӀуш, онда боккха, кхераме боккха боху бу иза ахь дуьйцуш берг, кхераме къамел ду иза. Ахьа къамелехь Жабраил малайко ша тӀаккха цӀарах кхоьллина ду ахь, и Адам поппарх кхоьллина ву ахь, ша цунна сужуд дийр дац аьлла. Иза иблисо аьлла дуй? خلقتني من نار وخلقته من طين. ХӀай везан Дела, ахь со цӀарах кхоьллина ду, и поппарх кхоьллина ву. ЦӀаро латта поппар бан, ша лакхара ду, أنا خير منه, со цул гӀоле ду аьлла. Иблисо дина дош долу къамел дуй Къуръан чохь Дала вай билгалдина долу. Иза Жабраил малик цӀарах дуьйцахь, тӀаккха кхераме дуй? Йоккха харцо юй? Юха пайхамарна дукха везар волуш волу уггар чӀогӀа Абу-Бакр Сиддикъ са гӀатта а дина. ВорданӀ чуьра Жабраил малик хьа а лаьцна, оцу Адам пайхамарна и Жабраил малик сужуде дӀадахийтина долуш долу са хӀокху кица чохь дӀа хедира боху хьажас. ТӀаккха и муха хета хьуна? И мел йоккха харцо ю иза? ТӀаккха хьажас муха эр ду? Далла тӀехь, пайхамарна тӀехь харцо хуьлуш къамел Ӏалабийла цо? Эр ма дац цо. Цундела и бух боцуш долуш долу къамел ду иза, Делан дин дуьхьал къамел ду иза, Делан каламан, пайхамаран суннатан, хьадисашна дуьхьал долуш долу къамел ду иза, цкъа а эр дац цо хьажас. Валлахи, бакъ ма дац, хьажас аьлла ма дац иза. Пайхамар стигала ваккхар хьалха ахь кхузахь. Пайхамар стигала ваьккхича, тӀаккха и ахь дуьйцуш хилла долуш долу, ворхӀ стигала а латта доккха ду бохуш долуш долу малик, тӀаккха иза пайхамар стигала ваьккхина долуш долу малик Жабраил малик ду. Иза вай ма-хаъара доккха Ӏалам ду иза. Цуьнан цхьа тӀам малхбале, бузе дӀаюзар йолуш, цо цхьа тӀам дӀабахийча, иштта доккха малик ду иза. ТӀаккха ворхӀ стигала а, ворхӀ латталла а иштта доккха ду аьлла иза деана дац цу кепара, цу хьокъехь. Делахь и доккха малик хилар иза сецна ду. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и сецош йолу меттиг, Жабраил малик шен сецош йолу меттиг, Сидратул Мунтахьа олу тӀехь хьалле, Делан цхьа доккха Ӏалам, дитта санна Ӏалам ду иза. Делан омро цул лакхара тӀе хьа а дуьсуш, оцу Ӏалам тӀе. Лахархьа Делан махлукъаташ, Делан Ӏаламо, халкъо еш йолу Ӏамал цига хьала а йолуш, тӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу меттехь шен сецчу хенахь ма-аллара, Жабраил малик цигахь кхин дехадала йиш йолуш дац. ХӀунда дац и дехадала йиш йолуш? Дера дац и Дала тоьхна доза ду. Мила-мила а дехьавала йиш йолуш вац цига. И доза хада а дина, дехьавала йиш йолуш кечвинарг Дала цхьаъ ву. И мила ву? Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар стигала воккхучу буьйсанна Маккара хьаьжин цӀийнера Байтул-Мукъаддасе хьавале хьалха, оцу хьаьжин цӀийнан йистехь дӀатаьӀна пена тӀе и хиъна Ӏаш волуш, Жабраил малик да а деана, цуьнан кийра дӀа а биллина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха дог дина а диллина, юха цуьнан кийра дӀа а къевлина, иштта и болх лелла, хӀунда аьлча и дукха даккхийрий Ӏаламаташ ду, цунна ган дезаш, дуьненан хьесапехь, адамийн Ӏадатехь, вай санна долуш долу дегнашка лалур долуш дац стигалахь долуш долу Делан даккхий Ӏаламаташ. Цундела и болх лайта Дала ша цуьнга дийр долуш долу къамел элчане лайта, Делан нур пайхамаре лайта. Цуьнан бӀаьргаш чохь, цуьнан даг чохь и ницкъ хилийта Дала кечвеш йина операци ю иза. ТӀаккха Жабраил малик дехьа ца даладелла, Дала бакъо шен йоцу дела. Делахь цул дехьавала йиш йолуш Дала кечвина Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я Къуръан чохь, я пайхамаран суннатехь бух болуш цхьа а, я гӀийла бух болуш дан деана цхьа а хьадис дац. ТӀаккха Жабраил малико хьайн умматах луш болчу эвлаяашка кхайкха аьлла деана дац цигахь. ТӀаккха и Ӏабдул-Къадир Гилани ван а веана, цуьнан са да а деана, пайхамар оцу дозанна цо дехьаваьккхина хилча, и Ӏабдул-Къадир Гиланин макъам вай пайхамарал лекха ма хуьлий тӀаккха? И дехьаваккха ницкъ кхаьчча хир волуш волу пайхамаран ницкъ ца кхочу, дехьавала ша. ТӀаккха Хьажи Ӏабдул-Къадир Гилани, Дала къайле даза, Дела реза хуьлда царна, церан ницкъ кхаьчча хуьлу тӀаккха пайхамар дехьаваккха. ТӀаккха цаьршиннан макъам вай пайхамаран макъамел, пайхамаран дазал, пайхамаран сийлал, пайхамаран макъам лахара ма хуьлу, и шиъ лакхара волуш. И маьӀна вай бакъдина хьалаьцча. ТӀаккха тӀарикъат коьрта баккхийрий Ӏеламнаха чӀагӀдина аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цу буьйсанна хадийна долуш долу доза, Дала кхоьллина волчу цхьана лайно хадийна ма дац и доза. Пайхамар бен кхаьчна ма вац цига. ТӀаккха вай, масала, цхьа кица далийча, цхьа дуьненан паччахьо ша волчче цхьа хьошалгӀа кхайкхича, «Валиллахил масалул аъла», тӀаккха уггар лакхара сийлахь долуш долу масал Далла ду, вай кхетий дуьйцу вай иза. Оцу паччахьо ша волчче цхьа кхайкхича, тӀаккха масийтта дӀахӀоттийна, тӀаккха гӀаролаш хилча шен-шен меттехь, тӀаьххьарлера гӀаролехь, со паччахьо шен хӀусаме кхайкхина, хьошалгӀа кхайкхина хилча, со тӀаьххьарлера гӀаролехь чекх ца вало, дӀо сайн вевзаш хила волуш волу, соьцул а чӀогӀа паччахьна гергарло долуш волу стаг вуй, цуьнга телефон тоьхна, со хӀокху чу вита алахь аьлла. ТӀаккха соьцул а чӀогӀа гергарло долуш волчу стага паччахье телефон тоьхна. Хабар дӀадина, и стаг чу витахьара, и вайн накъост ву аьлла, оцо со чоьхьа ваьккхича, оцу паччахьна гергахь со хуьлу везо вега. Я со цига тӀекхачалц со дехьаваккха, оцу гӀароле дозанал дехьаваккха ницкъ кхаьчча хуьлу со везо вега. Дера хуьлу, оцу гӀаролехь сан дехьавала ницкъ ца кхочуш сан, делахь аса гӀо лехна волу стаг вуй, со цунна оцу паччахьна тӀекхачанехь со кхузара дехьа ца вало, суна хьоьгара орца оьшу аьлла, оцу хьенех со паччахьан гӀаролех хада а вина, со паччахьан гӀопе хӀусаме чу кхачийна волуш волу и стаг вуй, иза паччахьна гергахь сол везох, сол гергох ма ву и цунна. Цунах тера Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигала воккхучу буьйсанна Сидратул Мунтаха дозанал дехьавалуш вац боху хьан къамелехь, дуккха нехан хабарехь. ТӀаккха Ӏабдул-Къадир Гилани, Илсхан-Юртара Хьажи ницкъ кхаьчча, орцах а ваьлла, Пайхамар дехьаваккха. Значит, оьрсийн маттахь аьлча, цаьршинна макъам Далла гергахь, вай пайхамар макъамел лахара хила еза тӀаккха. И бакъ дац. Къуръан чохь Дала вай билгал ца дина иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь вай билгал дина дац, цу буьйсанна Ӏабдул-Къадир Гиланис ша дехьаваьккхира аьлла. Ца дина, бакъ дац иза. ТӀаккха Къуръан чохь, пайхамар суннат чохь доцург, и ша аьлла дац шуна аьлла, хьажий дош сецдаьлла ду, Дела реза хила цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делаца шен къамел дечу заман чохь, тӀаккха Делан нур, Делан къамел пайхамаре ла даллал барамехь пардонаш дӀанисдеш, жима хила дезаш вара боху цигахь. Иза, тӀаккха, хьаьжцӀа дан йиш йолуш къамел дац иза. ХӀунда аьлча цигахь и къамел вай бакъдечи, хьаьжийн макъам пайхамаран макъамел лакхайоккху вай. Пайхамар ца дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша стигала вахча буьйсанна шена хидмат деш, шен жима хила деш, тӀаккха Илсхан-Юртара хьаьжин са дара, и ца хиллехьара шен Делан нур ладур дацара аьлла, и къамел пайхамар дийцина дац, я хьаьжцӀа дийцина а дац. Иза хьаьжин макъам пайхамар макъамел лакха а яьккхина, хьовсал аьлла, хьаьжин тӀаьхьа бохуш хила болуш болу нах, мел тила нах бу аьлла, Илсхан-Юртара шайх бакъволчу некъах, цуьнан цӀеначу тӀарикъатах дог даккха, юкъадаьккхина долуш долчу къамелашех къамел ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха иза 70 000 шарахь кхеташ хила болуш болу са, 70 доза гина ду ша боху Жабраил-малик хан юьйцуш, юха тӀаккха и пайхамар Жабраил-маликана хьала ца гӀаьттинера бохуш долуш долу къамел, и бакъ къамел дац хьо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха шен жима волчунна, шена тӀевогӀучунна массарна хьалагӀоттуш хилла, хьаша дӀавелча хьалагӀоттуш хилла, шен йоӀ ПетӀамат чу еача, хьала а гӀоттий, дуьхьал а волий, цуьнан хьаьжа тӀе барт тоьккхий, шен метте ваха а хаий, иштта лерам беш хилла хьуна цо. ТӀаккха Жабраил-малик, маликийн эла долуш долу иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и чу деача хьала ца гӀаьттинера цо, цо лерам ца бинера, ша воккха ву бохуш долуш долу къамел и пайхамар дина дац хьуна и къамел, цуьнан цхьа а бух бац хьуна. Бух болуш долу къамел и кхетаме ду хьуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Хаа а хууш, шен лаамехь шена тӀехь харцо кхоьллина хир волуш волу стага, шен меттиг жоьжахатин тӀехь кечъелла цо, цуьнан жоьжахати чохь меттиг ю боху цо. Жоьжахатин меттиг ю боху цуьнан ваха кечйина Ӏаш. Ша пайхамар тӀехь юьйцу харцо ю хууш, цо и дош алахь иза, тӀаккха Делах валар, пайхамар тӀехь харцо кхоллар ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. ТӀаккха синошкахь, пайхамаран са, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаккха хьажийн са, ийман диллина болуш болчу нехан са, синош, уьш вовшийн девзина ду. ТӀаккха вай цхьа а инкарло ца йо, сантар хьажа са, пайхамаран са, синошкахь дуьйна дӀа, цаьршинна тасадер долуш долу доккха герга хир ду. ХӀунда аьлча пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ал-арваху джунудун муджаннада», синош Дала кечдина эскарш ду шуна боху. Сино Ӏаламехь дуьйна дӀа. «Ма таӀарафа минхьа иъталафат». Цу сино Ӏаламехь вовшийн девзина долуш долу ши са дуй, дуьнен чохь вай вовшийн гергарло леладо. Вовшийн уьйр йолуш хила хьуна, уьйр йолуш, уьйр йолуш, марзо йолуш хила хьуна боху. «Ва ма тахалафа минхьа ихталафат, ва ма танакара, ва ма танакара минхьа ихталафат». ТӀаккха цигахь инкар хила долуш долу ши са дуй, дуьнен чохь къовсаме барт боцуш инкар хила хьуна и ши боху. Ирсантина хьажийн са, пайхамаран са, са эвлаяийн са, пайхамаран са вовшашна, церан уьйр, марзо хилар цхьа а цуьнан шеко яц вай. Пайхамара ша билгалдина ваӀда дина ду вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва амма баӀду, тӀаккха хьайн шариӀат ахь дола де, ша пайхамаре алар, хьайн тӀарикъат дола де, шен тӀарикъат дола де, пайхамаре алар, шен шариӀат дола де, пайхамара хьажийга алар бохуш, шариӀат, тӀарикъат доьхуш долуш долу къамел дуй, цигахь цхьа, шиъ цхьаъ доцуш санна нисдо иза. Иза шариӀат дахьаш веана муьлхха вали, муьлхха авлия. ШариӀат чохь нисвелча бен, тӀарикъат чоьхьа волуш вац иза. ТӀарикъат бохуш, тӀарикъат шариӀат чуьра хазна ю. ШариӀат чохь болу некъ бу иза. Далла герга веш, Делан новкъахь нисвеш. И шиъ а дегӀ, сай санна, ши хӀума ду и шиъ. Са дегӀах дӀа ма къаьстина, а дегӀах цхьа а пайда буй, бала пайда буй. ЧӀара хӀурда чохь хи ца хилча мегий иза? Адам хӀаваъ ца хилча мегар дуй? Оцу кеппара, оцу адамийн, хӀаваъан юкъахь долуш долу гергарло санна ду-кх шариӀатан, тӀарикъатан юкъахь дерг. ТӀарикъат, шариӀат чохь йолуш хазна ю иза, и шиъ декъа йиш йолуш хӀума дац иза. ТӀаккха Ӏеламнаха ма-аллара, шариӀат, тӀарикъат шеца доцуш долу шариӀат, иза, и санна шо деш санна, цуьнан дог декъе хуьлу, и векъа хуьлу. ШариӀат шеца доцуш долу тӀарикъат дуй, иза динах валар ду аьлла. Динах аравалар ду, хӀунда аьлча со тӀарикъат чохь ву бохуш, нис Делан каламций, пайхамаран суннатций нисвелла вацахь. ТӀаккха галвала сиха вохур. Цундела, тӀаккха хьаелла хила йолу силсила тӀаккха тӀехь хьахаеш, хьайн къамелехь тӀехь дӀадерзош, хьан деш хила долуш долчу къамелехь, тӀаккха Жабраил тур, пайхамар, Дала пайхамар, Дала Жабраил малике делла, Жабраил малико пайхамаре делла, тӀаккха пайхамаро иштта дӀадеана ду боху, иза къобалдеш вац хьо. ТӀаккха Дала иштта цхьа юкъарло доцуш иштта хьаделла ду боху хьажийна. ТӀаккха Дала хьажийна, цхьа баккхийчу эвлаяашна кийра Ӏилма доьттина, ладуни Ӏилма олу цунах, Хизир пайхамарна Дала делла хила долу Къуръан чохь Дала хьахадина иза, дуккха Ӏеламнаха вели ву иза аьлла, дуккха Ӏеламнаха иза пайхамар хилла аьлла, «Ва Ӏалламнаху мин ладунна Ӏилма», тхайгара Ӏилма Ӏамийра оха цунна, Ӏилма делла оха цунна аьлла. Иштта Дала шен Ӏилма деллачарах хир ву Илсхан-Юртара шайх, къаддасаллаху сирраху, делахь цуьнан вахьйина хила йолуш йолу иза, муьлхха вали, эвлаяъ вахьйина хила йолуш йолу силсила пайхамарехула бен хьахийна йиш яц. ТӀарикъат пайхамарехула бен хьахийна йиш яц. Элчан варис ву олий ву иза, элчанера хьаэцна хила болуш болу Ӏилман пайда бу иза. Элчанехула вахьа догӀуш ду, вахьа мел догӀуш хила долуш долу тӀарикъаташ. ТӀаккха Къадари, Накъшбанди шиъ тӀарикъат ду гӀардаьлла. Турпал-Ӏелехула вахьа деана Къадари тӀарикъат. Абу-Бакр Сиддикъехула вахьа деана Накъшбанди тӀарикъат. Хьо муьлхха эвлияаш, Ӏелам нах шен тӀарикъатехь болуш болу хьо силсилате хьаьжча, оцу шина асхьабан тӀеюьйцуш ю и силсилат. Иштта, тӀаккха яра санна долуш долу хабарш оха ванан юкъахь дийцича, тӀаккха массо а хьажий мурид ахь дуьйцург дуьйцу моьттуш хуьлу, тӀаккха тахана вай махкахь Делан гӀийтанца дӀахӀоттийна низам ду, вай паччахьо махкахь дӀакхайкхийнарг, Илсхан-Юртара хьажий тӀарикъатехь, муьлххачу эвлаяъ тӀарикъатехь а, Къуръанций, пайхамар суннатций догӀуш дерг вай къобалдо, суннатан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан каламан дуьхьал дерг вай иза бидӀат ду, вай иза керла хӀума ду. ТӀаккха вай иза къобалдийр дац аьлла, хилла лаьтташ болуш болу сацам бу. ТӀаккха хӀинца вай шина къамел дан, Ӏилмане а дуьллуш, Делан каламе, пайхамаран суннате а дуьллуш, хьан хьехам, тӀаккха вай шинна, тӀаккха Ӏилманца буста а буьстий, и важа дина долуш долчу къамелаха, хьуна хӀун аьлла хета, аса дина хила долуш долу къамел нийса хетий хьуна, я ахь дина долуш долчу къамелан, тӀаккха дохко ваьлла хьо, ца ваьлла хьо, цу хьокъехь хӀун эр дара ахь? Мегар ду иза. ЧӀогӀа веза хила хьуна, керанчий устаз веза хила. Тахана хьо тхан къедане аьлла, Дела реза хуьлда нахаца схьавалийна. ТӀаккха сан галдаьлларг нисдина, кхетам боцуш ас дийцина. ТӀаккха со деш а вац, Ӏелам а вац. ТӀаккха иштта берхӀе нисдина нахана тӀаьхьахӀоьттина лелар бен кхин хӀумма хууш вац. Кхетам боцуш ас дийцина, ахь со тахана са ма ваьккхи кхетаре. ТӀаккха Дала хьайн Ӏилманехь, динехь са а ваккхийла хьо. Дела реза хила хьуна, ахь суна тахана динарг доккха гӀуллакх ду, со са ма ваьккхи ахь, хӀинцачул тӀаьхьа Дала мукъ лахь. Вай паччахьца хилла сацам а, аша бохург а, Дала, пайхамара, устаза бохург бен аша бохуш дац. Аша бохуш тӀехь сацане а ду сан, Дала мукъ лахь. Таханчул тӀаьхьа вай багара даьлла и тайпа къамел хезар дац шуна, Дала мукъ лахь. Дела реза хила хьуна, со схьакхайкхина, Дала мукъ лахь, динехь са а ваккхийла. Дела реза хила хьуна, Далла гергахь тешалла лайна, дӀа а яздайта, тӀаккха Делан дина, Делан каламан дуьхьал долуш долу къамел дичи, бусалба стага иза тоба дан дезаш ву, цхьа шеко йоцуш. ТӀаккха пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, астагӀфируллахӀ бохуш долу дош, тӀаккха дукха баьхначунна ма йоккха декъало хир ю аьлла цо. Иштта, тӀаккха вай шимма Дала мукъ лахь, тӀаккха ахь дина хила долуш долчу къамелан хьо дохко ваьлла хилар хӀара къамел дӀахезар болуш болчу нахана дӀа а хаийта, гал ца волуш цхьа а ца вуьсу, делахь, тӀаккха галбевллачарна юкъахь сихонца тоба деш верг, иза Далла гергахь веза а ву, сийлахь а ву аьлла, пайхамаран дош шеца даьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Иштта и къамел ду, доккха къамел долун дела, и онда къамел долун дела, Къуръанца а, пайхамаран суннатца а и догӀуш доцун дела, вай шимма хьоьга тоба а дайтина. Иштта Дала мукъ лахь цу тӀехь доцца дуӀа а дина, вайшин мажлис дӀайозур ю вайшин Дала мукъ лахь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Дела ца хиларца, АллахӀ воцург ас юха а тешалла до, Дала бакъонца дин кхайкхош адамашка а, жинашка а ваийтина Мухьаммад бакъ элча хиларца. أستغفر الله. Ас Деле гечдар доьху яханчу замангахь сайгара дийрина долчу даккхийчу, кегийчу къиношна. Делан дин дуьхьал долуш, Делан каламан, пайхамаран суннатан дуьхьал долуш, сайн синкхетам а боцуш, сайн лаамца а доцуш, Ӏеха а велла, ас дийцина долчу къамеланна со дохко а вели. وتبت إلى الله. Ас Деле тоба а до. Веза хила волчу АллахӀ Дала гечдойла-кх вай. ТӀаккха бу вай сара хьо кхетарна, хьо нисваларна, ахь тхоьга ладогӀарна, хьуна а Дела реза хила, тӀаккха вай Ӏалашо адам нисдар ю, адам дакъаза даккхар дац. Илсхан-Юртара шайхо аьлла, къаддасаллаху сирраху, Дала шен вай дакъаза вала ца лаьа, тӀаккха дакъаза вала ца лаьа бохучун маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, Делан лаамца бен ма, тӀаккха Делан лай дакъаза вер вац, Дела реза хуьлуш вац-кх, шен лайно дакъаза волуш волу Ӏамал йича. Пайхамар ца лаьа-кх, пайхамар реза ца хуьлу-кх, шен умматах волуш волу Делан лай и дакъаза ваьлча. ТӀаккха Дела а реза ца хилча, пайхамар а реза ца хилча, элчан умматах волуш волчу Делан лайно, элчан умматах волуш волчу Делан лайно ву Ӏамал и дакъаза вала. Шена а ца лаьа аьлла-кх тӀаккха хьаьжас Делан лай дакъаза вала. Хьо сан болуш болу вай бусалба нах вай дакъаза вала а ца лаьа. ТӀаккха Хьо балхах цхьанне ден пуьтар далийта а ца лаьа. Цундела тӀаккха Делан теш волуш, тӀаккха хьо ницкъала хьавалийна а вац, и хьуна цхьа а дина ницкъ а бац, тӀаккха и хьайн тешам бийца хаза шу къайтаниг ала аьлла хаза низамехь, тӀаккха хьо хьа а ваийна, хьо кхета а вина, иштта и санна долуш долу къамел кхин ца дара дехар ду. ТӀаккха кхечара и къамел деш хилла хазахь Дала ма уьш нисбан а хьовсур ду. Салам-Салам Дала тӀаьхьа беркате йойла вай. Дела елча устаз веза. Амин. Дала могушаллехь, Ӏилманехь, кхетамехь, хьекъалехь Дала сагӀа даккхийла, Дала собар лойла. Дела реза хила. Ахь дика боху. Дела реза хила. Дела реза хила.